te taua. Faavae le tu o Samoa, faavae le tu o Samoa. Samoa, o le Atua e aoina muamua. Tele o taimi e galo ai o lona alofa, ma ia maliu mo oe le tagata pologa. Faavae le tu o Samoa, faavae le tu o Samoa. Aua o lona alofa e muamua ia te i taua. Faavae le tu o Samoa, faavae le tu o Samoa. Samoa, o le Atua e aoina muamua. Tele o taimi o lo o faasao ai i le tele o ana auauna, o lo o talai atu mo le palota, lou atunuu pele ia mata. Faavae le tu o Samoa, faavae le tu o Samoa. Samoa, o le Atua e aoina muamua. Samoa, Samoa is founded in God. Samoa is founded in God. For His love comes first, binding us in love. We are founded in God. We are founded in God. Samoa, in Christ we are loved. Faavae le tu o Samoa. Faavae le tu o Samoa. Samoa, o le Atua e aoina muamua. Oh, faavae, faavae le tu o Samoa. Faavae le tu o Samoa. Samoa, o le Atua e aoina muamua. Oh, Samoa, Samoa, o le Atua e aoina muamua. Oh, Samoa, Samoa, o le Atua e aoina muamua. Oh, faavae, faavae i le Atua Samoa. O nisi o tatou fanau ua fefefe i matua. E fefefe i matua na le lelei ai lea o le relationship lea ma le fellowship, ua le fellowship ma o latou matua. Aisea? Leaga e i ai le mea la e iloa e fanau i matua. O la e iloa pei foliga mai o lou tamā ma lou tinā sa na ou latalata i ai. A lea e fai mai, afai e le iloa e se tasi ona pule i lona lava aiga. E manaomia le pulea o tatou aiga. O le a le pulea o tatou aiga? Le tatou fellowship ma le tatou relationship. Amen. Le mafutaga i totonu o le aiga. Amen. E se manaia o se mea ae lelei le mafutaga a le aiga. Amen. Fai mai le muamua Timoteo e 5 fuaiupu e 8, First Timothy chapter 5 and verse 8, Ae afai e le tausi e se tasi i lona aiga, afai foi e le sili ona tausi i e mau maia, ua faafitia e ia le faatuatua, e sili foi lona leaga i le ua le faalogo. Amen. Hallelujah. E foliga mai afai e le tausi lelei e le tagata lona aiga, e oo foi i tagata la latou te nonofo afai e le lelei lona vaaiga. Ia ua e faafiti i le faatuatua. A. Ua le ui e tatou le ala o le faatuatuaga. Amen. Mea o lo o finagalo le Atua e tatau ona tatou i ai. O le nuu la e sosoo ma le nuu lea o Peteli ona o le nuu o Peteli o i ina e i ai le fale o le Malo lea o Samuele. O le nuu e fiafia Samuele e fai malu i ai, o le nuu lea o, a, o le nuu lea o Peteli, a. O Rama e i ai lona fale, ae o le nuu e fai ma alu asiasi o le nuu lea o Peteli. O le uiga o le upu Peteli, o le fale o le Atua. Amen. The house of God. O mai le Kenese 28 fuaiupu 17. Te manatua foi le tama le tama lea o Iakopo na alu lea na sola ese ma lona aiga a, alu atu moe loa ae fai lana miti vaai i le apefai mo lea sau lava i luga i le lagi tau i lalo i le lalolagi a. Ia e ala ae loa le tamaloa, ia upu la ia fai mai, ua fefe ai o ia ua faapea, o le mea matautia lava lenei. E le o se mea ese, na o le fale lava o le Atua, o le faitotoa lava lenei o le lagi. Oh, hallelujah. Amen. Fai mai la o le fale o le Atua. O le mea la lea e masani ona fiafia tele Samuel e alu i le nuu lea o Peteli, na te iloa o le fale o le Atua. A. Amen. O le soifua toeaina lea e fiafia tele e alu i le fale o le Atua. A. Amen. Amen. Io, i se faale fiafia e o i le fale o le Atua. Amen. Hallelujah. Ae ese fale e agai i ai. A o, Pe, a o Samuel e fiafia e alu i le fale o le Atua. O Peteli e vaai ai i faaaliga, pei lava o le mea lea na moe ai le tamaloa lea ae vaai i faaaliga i le mea lea o Peteli. Na na nofo ai faaigoa le mea lea a. Fai mai, o le fale o le Atua o le mea matautia, ma o le faitotoa lenei o le lagi. A. Amen. O le mea lea ala ai ona fiafia Samuelu e alu i le nuu lea o Peteli, na te iloa, o i e maua ai le faaaliga. Oh, hallelujah. Amen. Amen. O i e i ai le faaaliga, e maua ai faaaliga. Ia, ou te manatu e faapena foi tatou, a. Praise God. E tatau ona tatou o i Peteli aua e maua ai le faaaliga. So, e te malo foi le igoa ia Yogi Joe le o i foi vale o lea a. O te malo la o Yogi Joe, e i ai lana, e fai lana alikale. Ia o le alikale lea tatou te faapea ai o mea o le Ekalesia lea Katoliko e faia le mea lea, e i ai le mea e tau o le alikale a. A o Yogi Joe, o Yogi Joe o le Pentecostal believer, ae fai le alikale a le tamaloa. Amen. Amen. E i ai le alikale e i le fale o le tamaloa, o i ina e i ai molisela, e i ai ina uma mea e iloa o mea tau le Atua. E fai la ma alu le tamaloa i ina tootuli ai ma tatalo ai, e le ifo i molisela, ae pei ua faapitoa lea tulimanu o lona fale, e fai ma alikale, pei e fai ma Peteli ia te ia. Amen. E alu i ai i le vaveao ma tootuli ai i ina. E faatalitali ai se i aumai se faaaliga mai le Atua. Amen. E tau la e ia lea mea o le alikale, po o lana Peteli. Haleluia. Amen. E tau ia o le fale lea o le Atua, ma o le faitotoa foi lea o le lagi, e tatala atu ai lou loto ae se i aumai se faaaliga. Amen. Amen. O le talaga foi o le tamaloa lea o Benny Hinn lea tatou te vaavaai ai i le TV, e i ai le, i totonu o lona fale fai mai e i ai le mea e tau o le corner stone. E i ai le uso o Benny Hinn na sau i le isi vaitaimi i lolo i Sini, sau lea fai lana tala faapea, a e oso i le taavale a Benny Hinn, e musika le aso atoa. E tā lava le musika i le aso atoa i totonu o le taavale a Benny Hinn. A e alu i lona fale, e musika le aso atoa. Amen. E te faalogo i pesega i le aso atoa i le taavale ma lona fale. O le tulimanu o lona fale e i ai le mea e tau o le cornerstone. Ua fai i ina le mea e i ai ma, e i maa. Ua tuu i ai ina e talitonu, le talitonuga, ia i ai sana Peteli i totonu o lona fale. Amen. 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 Ia i ai se cornerstone i totonu o lona fale. E le ifo la i le maa, e le ifo i mea ia, ae pei o se mea tuu lona loto e faamanatu mai ai, e tatau ona i ai se Peteli i lou olaga. Amen. Haleluia. E a tatou? Ia pei lava le au ke ka ko Peteli le fale a. So se kuli mangu a se fale ia ia le mea ke le whakawhawhanga ia i whai ma Peteli. Sau whai e ale mai a taeao i pō ala e ai whakangai ma Peteli ka a. Amen. Haleluia. Pau a lea me ka ke longa whaaliga ia sau ai i a. Amen. Ae a le mea tatou te le o ai pei o Samuelu, e fai ma alu i le nuu lea o Peteli, na te iloa o le faitotoa lea o le lagi, o le fale lea o le Atua. Amen. O le mea matautia le mea lenei ua ou i ai. Se i faaali mai ai le Atua ia te au, se i aumai ai se faaaliga. Praise the Lord. Amen. I aso ai o pasi e le council. Sa masani la ona ou sau e service le aoga lea i Tara. A le aoga lea o le aoga a le Katoliko, Catholic Church School. Ia. A sau la le pasi e drop tamaiti ia, e tumu lelei pasi tamaiti. A fesofi la, o le pasi la a le pastor e tutonu lava i luma o le fasa. E tu mai le falesa i o ae fesofi loa tamaiti. A o la tamaiti, e ui agai i luma o le falesa, na left ai loa lea o i le faleaoga. Ua nofonofo ma matamata i ai mea ia e fai i tamaiti nei, a o le laiti ia o tamaiti. Na i ai se aoaoga na maua ai e lou tagata. So o se tamaitiiti lava e savali atu e pasi luma o le falesa, e drop i lalo lana ato aoga, ae ifo i ai le falesa. Amen. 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 O isi tamaiti e drop la ae faailoga le koluse i luma o le falesa. Hallelujah. Amen. Na nofonofo lava ma ou tilotilo, ae tupu ai se mea i lou loto. I le laiti, ae iloa faaaloalo i le Atua. Amen. E le o le falesa, ae la iloa e tamaiti nei, e mamalu le mea lea e tu mai, o le mea e afio ai le Atua. Praise the Lord. Na ou manatu lea, o la e fai ma Peteli nei tamaiti aoga. Hallelujah. Le ala lea e o atu la e drop lava, ia, ifo a lena e faailoa pulisi, ia alu. A omai la pei ou te alu atu foto e piki ma le mea, o le filemu ia o tamaiti. E le pei o tatou tamaiti lea e piki nei aso nei e fe ei i luga o pasi ma. Ke fiu faatonu le isi laitiiti i le isi aso ma a faalogologo sit down. Pe le agaga uma fo koe lou na koe tua. Hallelujah. Atonu o le aoga lea o le mea lea igoa o Peteli, e maua ai le faaaliga, le ala lea e filemu ai nei tamaiti. Hallelujah. Amen. Oh, we need Peteli or Bethel in our life. Hallelujah. Amen. Ona i ina e maua ai le faaaliga. Fai mai le tala lea i le Kenese 12 fuaiupu e 8, Ua faatu ai le fale ie o Aperamo ma le fatafaitaulaga e valaau ai iā Ieova. Ina ua tulai mai le tamaloa la lea o Aperamo, a, na sau lea o Aperamo ua alu faatu lona fale ie i le mea lea e igoa o Peteli, toe fai ai ma lana fatafaitaulaga, a. Oh, hallelujah. E a mea le fai ai ni tatou mea faapena? A, e iloga ai leaga pe a tatou fai ni mea faapena e vaai se mea faatau loa se fanua tele foi lele a tatou, ia tatou o e vaai se tulimaga o tatou fanua e faatu ai se faleie toe fai ai ma le ma le fatafaitaulaga i ina. A. Hallelujah. Amen. Amen. Le aoga tele o le mea e fai e lea tamaloa o Samuelu, e ese lava le olaga pei ona ou fai atu, o le olaga o Samuelu, e aoga i lo tatou ola taumafai. A. Amen. Hallelujah. O le isi nuu o le nuu lona tolu e fai ma alu i ai tamaloa lea, o Kilikala. Praise. Amen. O Kilikala, o le uiga o le upu Kilikala, o le faateaeseina. Meaning of the word Gilgal, remove or roll away. E remove ai pe roll away. Hallelujah. Amen. Ina ua taunuu loa le le mea foi lea na sopoia ai ia ia le nuu o Isaraelu i le isi itu o le vai, a, mai lea i Iosua 5 fuaiupu 9, ona fetalai mai ai lea o Ieova iā Iosua, O lenei ua ou aveeseina ai le luma o Aikupito iā te outou, o le mea lea ua faaigoa ai le igoa o lea mea o Kilikala, ua oo i le aso nei. Manatua na o ese Isaraelu la e omai ma le luma, a, la e omai ma le luma o Aikupito. La e pipii mai ai mea foi ia Aikupito iā latou, a. Amen. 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 Ia, na faaolaina loa tatou ia i ai lava nai mea o la e piipii mai ai a. Hallelujah. Amen. E le faapea e faaolaina loa le tagata okomeki sao lava le mamā faas a. Leai, e faaolaina i tatou, ae i ai lava nai mea o la e pipii mai ai a. Ia sau e a le tasi tausaga, lua tausaga, ia ua amata lava ua ua leai a, ua aveeseina po ua remove, po ua roll away a. Hallelujah. Ia o le isi kerisiano ua 5, 60 tausaga, so le ala e pipii aga ia mea aga i ai, a. Hallelujah. Ke le iloa pe se a faigata ina aveese, a. Amen. A la e pipii ai lava, ua 10, 20, 30 tausaga ua toe iga faaolaina. A la e ke vaai ai nai mea tuai lava, a. Amen. O le uiga o le upu Kilikala, fai mai o i ina na fetalai le Atua ia Iosua, o le aso lenei, o le a aveesea ai loa le luma o Aikupito na na tou omai ma outou. A. O i ina o le a faamamaina ai tatou. O le galuega lena a le Agaga Paia e fai ia i tatou. Amen. Amen. O le aveese filemu o mea tuai o tatou olaga. A. Manatua foi mea lea o le lauulu a e tago e fafai foi lea straight away ia. Ia e sisiga lava le apulupulu o lena lauulu. A. Pau le mea e maua ai ia e te apulupulua ai. Aua e sisiga i taimi uma. Hallelujah. Amen. Ae a tuu lava le lauulu ia se i pula, ia pau lemu lava lea e te vaai e leai ma se apulupulu e sisiga. A. Amen. Amen. E faapena le olaga o isi. O tatou olaga, taga faaolaina a vai la e pei o le tama matua foi lele, a, ua manao straight away, ua manao e pei a ia o le tagata mama. E leai tuu le Agaga Paia na te aveesea filemu a, a, ke vai la ia e manao foi lele avea o le tama matua foi ma le tama, la e faatoa fai lana faaolaina ae vai la i le masau o le alu faakerisiano, ke vai e sisiga lau apulupulu i taimi uma. Amen. Ke le mea e te apulupulu ai, ae toe apulupulu atu ai ma le isi. Hallelujah. Ae a tuu le galuega a le Agaga Paia, e ese lava le Agaga Paia ia e sau lava fai le galuega e filemu a. Fiafia tele la le Malo lea o Samuelu, e alu i le nuu lea o Kilikala, a, o i ina e faamamaina ai ma aveeseina ai. A. O le ata lena o le satauro o Keriso, Praise the Lord. Kilikala. Amen. Amen. O le uiga foi lea o le galuega ma le savali o lo o tatou faia i Aso Sa taitasi. O lo o tatou faia le galuega i Kilikala o le aveese. Amen. Amen. We not preaching our church. We preaching the cross of Jesus Christ. Amen. Praise the Aua na o le satauro a Iesu e aveese ai. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. O le feau foi lena o lo o molimoli i lea Aso Sa ma lea Aso Sa. Amen. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ina ua vaai atu ia Ioane foi le soo foi lea o Iesu o Ioane. A, ua vaai atu Ioane le Papatiso, o savali ae Iesu, a, i le isi itu o le vai, fai mai loa Ioane le Papatiso, Fauta i le tamai mamoe a le Atua, na te aveesea le agasala a le lalolagi. A. Amen. O Kilikala, o le ata faatusa lena a le satauro o Keriso. Amen. Na o le satauro o Iesu Keriso e mafai ona aveese ai le agasala a le lalolagi. Le a le satauro? Lea na tautau ai Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. E moomia la tatou e fai ma tatou asiasi i Kilikala. A. Amen. Aua o i ina e faamamaina ai tatou. Aua e le faapea e 100% tatou i le tele o aso. E i ai lava nai tatou mistake ma nai mea tatou te sese i lea aso ma lea aso. Ae faafetai o lo o i ai Kilikala e aveese ai le luma ia ma le agasala pei ona i ai le lalolagi nei tatou te i ai. Amen. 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 Tupulaga e o tama ma tinē, faalogo mai seia ou pese. O le feau o te fia tau atu, e alofa Iesu mo oe ma au. Tupulaga o Samoa lou atunuu, o mai a tatou o uma i le tupu. O ia lava tatou te maua le ola atoa ma le saolotoga. Fiafiaga matuʻina nau O ni mea ia e le tumau A e sauloa oe ia Iesu E te maua ai le filemu Tupulaga o Samoa lou atunuu O mai e tatou o uma i le tupu O ia lava tatou te maua ai le ola Atoa ma le saolotoga O mai, o mai, o mai, o mai Tatou galulue faatasi, galulue faatasi lava le taimi. O mai, o mai, o mai, Iesu o le atoeafio. O mai, o mai, o Tatou galulue faatasi, galulue faatasi lava le taimi. O mai, o mai, Iesu o le atoeafio. O mai, galulue faatasi. O mai, o mai, galulue faatasi. Tamama teine, o mai, o Samoa, Tupulaga, o mai, galulue faatasi. O mai. Ave moe, ave moe, ave moe, ave moe, Lo'u olaga fia fa'aoga, ave moe. O a faigata e oo mai, Ia e tulata, lata, lata mai, Ia ave au e fai moe, Ave moe.